Ndithe ngenye imini ke ndihamba ndidibana negquba labantwana bamabanga aphantsi bexambulisana. Ndathabatha ke amanyathelo okokuba ndisondele ndive ndibone okokuba yintoni le baxabana ngayo. Ndithe ndakusondela kwavela okokubana kukho mntwana uthile apha phakathi kwabo abamhlekayo nabamgezelayo ophinda ibanga. Ndithe ke ndisajonge leyo kwegqi mnyobokazi omnyama wemoto. Athe ke amehlo wam sathe ntsho kule moto, yavulwa ifestile, wakhwaza lo sisi, "Sipho, Sipho, Sipho." Ubhekile uSipho sele efrustrated, exinekile ligquba labantwana ebelimgezela. Amehlo wakhe athe okuthi ntsho, ndambona encuma, wathi sencumile walila. Phumile ke lo sisi, phuma eyipikokokazi mfondini, chu ncembe ngemvuzemvuze yezibele. Thabatha amanyathelo okuyomanga uSipho. Kwenkwana ibihlekwa, kwenkwana ibisandula ukugezelwa. Lo sisi wamthabatha ke uSipho emfunqula, wambeka ngaphambili emotweni yakhe. Watsho ke esithi, "Bhabhayisa ooklasimeti bakho." Babesele bemangalisekile kukukhwankqiseka. Ingulowo ukrweca omnye, ngusisi wakhe, ngumakazi wakhe, ngumamakhe, hayi asiyazi. Kungekho namnye owaziyo. Nam ke ndandingazi. Njengamntu ke wayesele ixhalabile ile nkwenkwana igezelwayo nehlekwayo, ndathabatha ithuba lokokuba ndiyibuze isecurity eyayilapho ngasegeyithini kwesikolo kokuba ingabe nalo ulwazi na ngalo sisi obeqhuba lo mnyobokazi umnyama wemoto. Iveze ke le security okokuba ngutishalakazi obetitsha kwesi sikolo kunyaka odlulileyo, waze wafumana ukunyuselwa ke wabheka eMelika wayotitsha khona. Wow, ndithuke ke ndimangalisekile. Lo tishalakazi ke ngoku ungene sele egxabhagxabhisa kumasango esikolo, ebhabhayisa ebulisa at the same time kwii-ex colleagues zakhe. Uthethe nje ke nenqununu yesikolo into yobana sele mfumene lo mntwana ebemzele kwesi sikolo. Kucace okokuba wayeclose kakhulu noSipho kunyaka ophelileyo emfundisa. Ndeva ke kabanzi ngoSipho okokuba ezinye zezizathu ezimenze aphinde iklasi kukuba kokwabo abazali baxabana umhla nezolo, kuxhwithwana ngaye nguqulukubhode, kuselwa ubutywala. Into emkhathaza ke leyo uMiss Galala esamfundisa uSipho last year. Kodwa ke ngeli xesha kuthe kovela isithuba sokuba thabatha umntwana amsemelika, umkhumbula uSipho. Ndiyafuna ke ukutsho kuloo ndawo uhleli kuyo kokuba awazi umnyobo wemoto ungathi gqinini. Ungabe kanti uyahlekwa, ingabe kanti uyanyeliswa, ingabe kanti uyagezelwa. Kodwa uzazi izandla eziyimvuzemvuze zizibele zingafika nini ukuba zikufunqule wherever you are, zikuphakamise. Awuzazi okokuba yintoni engakuthabatha ibe kanti kubeka kwelinye ilizwe obungakhange ulicingele. Yemani, iingcinga zikaThixo ngawe ziphakamile, ukanti neendlela zakhe ngawe zahlukile. Azinakuqiqwa, azinakuqondwa bani. Sofuna wonke umntu lo akuthande. Vuka, vuthulule ithemba lona solilahla. Nto zimnandi hayi ithemba, nto zinkulu hayi ithemba. Le nto ithemba iphilile, le nto ithemba izinzile. Xa uzawulahla ithemba, unethemba lantoni?